اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. القسم الثاني وهو المقابل له على الطرف الأقصى. كل ما فيه حد عاجل ولا ثمرة له في الآخرة أصلا، كالتلذذ بالمعاصي كلها والتنعم بالمباحات الزائدة على قدر الحاجة والضرورة الداخلة في جملة الرفاهية والرعونات. كالتنعم بالقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث والغلمان والجواري والخيول والمواشي والقصور والدوار ورفيع الثياب ولذائذ الأطعمة. فحظ العبد من هذا كله هي الدنيا المذمومة. Bermula pembahagian yang kedua, dan bermula dianya yang kedua itu yang berlawanan baginya yang pertama di ateueh taraf yang paling tinggi. Itu tiap-tiap barang yang sabit padanya barang itu keuntungan yang segera dan tidak ada hasil baginya seseorang di dalam akhirat sama sekali. Jadi dunia yang kedua, pembahagian dunia yang kedua, yaitu tiap-tiap yang na bahagian nafsu geutanyoe, yang na keuntungan nafsu, yang keuntungan nyan segera, dan hana hasil untuk akhirat sama sekali. Nyan berlawanan habéh dengan isim yang pertama. Ya, nyoe jih gunoe peue kheun bak yang pertama nyoe yang paling tinggi. Berlawanan dengan isim yang pertama. Dan isim yang pertama yaitu atra yang menyertai geutanyoe u nanggroe akhirat dan kekal hasil jih lheueh maté. Meunyoe nyoe hana manfaat sama sekali lheueh maté. Peukara nyan na hak geutanyoe, na keuntungan diri geutanyoe yang segera, akan tetapi hana hasil untuk akhirat sama sekali. Contoh, كالتلذذ بالمعاصي كلها, seperti mencari lezat dengan segala maksiat, seluruhnya maksiat. Lagée ureuëng meurasa lezat bak maksiat. Ya, nyan lezat bak maksiat, mangat bak maksiat, nyan inan na haddun, bahagian atau keuntungan yang ajilun, yang segera. Kemudian, والتنعم بالمباحات, dan mencari nikmat, bernikmat-nikmat dengan perkara yang mubah, yang leubeh ianya perkara yang mubah di ateueh kadar hajat dan darurat, yang itamong ianya nyang leubeh nyan di dalam jumlah rifahiyah, bersenang-senang, warru'unah. Ru'unah, wukuf di atas keinginan nafsu. Keinginan jujur. Bersenang-senang, warru'unah dan keinginan. Keinginan. Dan contoh kat-tana'umi bil qanatiril muqantarah, seperti mencari nikmat, bernikmat-nikmat dengan harta yang melimpah. Minaz zahabi wal fiddah, daripada emas dan perak, wal khailil musawwamah, khaili peue kuda? Khailil musawwamah. Lam ayat peue maksud khailil musawwamah? Kalon zuyyina linnasi. Hah? Dia kuda yang dia digembalakan. Kuda kendaraan. Wal an'am, dan binatang ternak. Wal hars, dan kebun ladang. Wal ghilman, ya, dan kanak-kanak. Wal jawari, dan budak-budak. Wal khuyul, jamak kuda. Khaili, khuyul, dan wal mawasyi, dan binatang ternak adalah masyiyah. Nyan peue kheun? Umum mawasyi ngon an'am. Wal qusur, dan mahligai, wad duwar, dan rumah, wa rafi'ati siyab, dan yang tinggi daripada pakaian, wa ladzaizil at'imah, dan yang lezat-lezat daripada makanan. Fa hadzul abdi, maka bermula bahagian hamba daripada ini, seluruhnya ini, dianya itu dunia yang dicelakan. Nah. Jadi menikmat-nikmat dengan maksiat. Alheuh nyan menikmat-nikmat dengan atra nyang mubah, nyang leubeh daripada kadar hajat dan kadar darurah. Ya. Watée ka leubeh daripada kadar hajat, nyan itamong jih di dalam geutanyoe bersenang-senang, berpoya-poya. Nyan atra nyan adalah dunia. Lagée merasa nikmat geutanyoe dengan harta yang banyak. Ya. Tana'um bil qanatiril muqantarah. Ya. Mencari nikmat, menikmati harta yang melimpah. Daripada meuh, perak dan segala macam. Nah, kesenangan yang geutanyoe cok daripada harta yang melimpah. Nyan ban bandum adalah dunia. Nikmat ngon le ladang, ngon le blang, le keubeue. Ya. Nyan nikmat-nikmat nyan, tana'um nyan, nyan adalah hazzun ajilun, bahagian yang segera daripada akhirat. Nyan dunia yang tercela. Meuseu, ya, ureuëng le hareuta. Hai ka le keubeue, le leumo, leumo nyang manéh-manéh, ikut droe nyan, tapi ka jai that. Nggih? Tapi gaya hana tana'um. Hana mencari nikmat inan. Hana geunikmati inan. Nyan hana teucela. Bak nyang peue keuh, nyang jeuet keu donya jih, oh, hazzun ajilun. Watée ureuëng meurasa seunang geuh ngon na kaméng, meurasa seunang geuh meuteukon ngon na cicém, ya, meurasa nikmat geuh ngon na keundaraan. Nyan tana'um. Nyan tana'um pu, tana'um bil mubahat. Nyan tana'um bil mubahat, nyan tamong di dalam dunia yang tercela. Termasuk jeuet ié leupie. Ya. Ya. Masalah kiban? Ah, ya, ureuëng kheun. Ha. Nyang ureuëng kheun deka dan kana nikmati nyang kiban. Ha. Nyang maksud ini, tana'um nyan merasa satu nikmat, ya, na kesenangan jiwa geutanyoe. Tina peue le kaméng, tika le leumo, tina nan, ya, nan na kesenangan jiwa. Nyan kesenangan nyan kheun hazzun, ya. Hazzun nafsi. Ya. Lagée ureuëng seunang geuaté pujoe. Nyan seunang nyan, nyan hazzun nafsi. Ya. Buet nyang peubuet nyan beutôi, buet nyang peubuet nyan gét, tapi bak watée peubuet buet nyang gét nyan, na saboh, ya, kesenangan gét nyan dipandang lé gob. Ya, nyan kesenangan nyang na inan nyan kheun hazzun nafsi, bahagian jiwa daripada saya. Meuseu, ya, ureuëng jai that péng, nikmati ju, bloe ju, jai peumahan-mahan je. Masalah. Nyoe hana nyan ngon seunang tu. Ya, kan? Seunang, galak tu geuraleu. Nyan hazzun. Hazzun nafsi. Ya. Tana'umi nyan, tana'umi nyan fardun. Ha, satu farad daripada hazzun. Hazzun nafsi. Nikmat-nikmat. meulazat, seunang. Nyang seunang nyan haddun nafsi. Pakon seunang? Keu bak glah, bak teupeugah, kan? Seunang. Pakon seunang glah that beutôi ureueng. Pan teupeue glah ngeri nak, aneuk nyan nyang ngok-ngok. Ha, kan? Nyan haddun nafsi. Pak, ujong jih. Gara-gara ngok aneuk miet. Ya, kan? Lagèe jah. Jah nyan keududukan nyan peue kheun milkul qulub, menguasai até ureueng. Kan? Tapeugah lé geutanyoe nyan ipatéh lé ureueng, tatayue lé geutanyoe ijak lé ureueng. Seunang geutanyoe ureueng. Nyan kan seunang teuhadap jah. Ya. Nyan tu peugah lé ureueng. Ya, ya. Nyoe teungoh geupeugah mahiyah dunia pada hak hamba. Ya. Untuk keudéh ukeue na mahiyah dunia fi nafsiha. Ya. Mahiyah dunia fi nafsiha. Ya, hakikat dunia pada dirinya dunia. Nyoe hakikat dunia pada diri, berkaitan dengan diri hamba. Tana'um dengan ilmu, biasanya watèe geumutalaah, nah, terasa nikmat. Sehingga talo nikmat-nikmat nyang laén. Nyan ka itamong di dalam dunia pih. Cuma hana geuhitong nyang keudua. Hana geuhitong. Ya. Geuhitong nyan minal akhirat, ya. Nyang pada dasar jih, watèe tana'um nyan, pakon, hana geuhitong pada dunia, jih daripada dunia, tapi hana geuhitong. Pakon jih nyan dunia? Karena na haddun ajilun, bahagian jiwa yang segera. Teuh bahagian jiwa yang segera nyan, tana'um. Ya. Merasa nikmat. Ka lheueh. Wa fima yu'addu fudulan au fi mahallil hajati nadrun tawilun. Dan sadeuet pada barang-barang yang dihitongkan akannya barang akan keu fudul, akan keu berlebihan atau pada tempat hajat, itu tinjauan yang panjang. Atra nyang geuanggap keu fudul, atau atra nyang itamong di dalam kata-kata hajat, nyan inan na pembicaraan, na tinjauan nyang panjang. Ha. Hana mudah-mudah that bak taputuskan, perlu tinjauan Nyang mendalam. Pakon, إذ روي عن عمر رضي الله عنه أنه استعمل أبا الدرداء على حمص. Karena diriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu an, akan bahwa sungguhnya Umar itu memakai ianya Umar akan Abu Darda di ateueh nanggroe Homs. Isti'mal nyan ditugaskan, dipakai Abu Darda untuk di nanggroe atau wilayah Homs. Nah. فاتخذ كنفا, maka membuat ianya Abu Darda كنفا. كنفا nyan teumpat meupayong droe, peurlui droe daripada tarék uroe. Ya. Lagèe ubong lah. Oh, tak ubong makna. Kita lain kamu. Satir, tutup. Nyang keunyan makna jih, penutup. Itu penutup daripada mata uroe. Satir penutup daripada panasnya matahari. Semacam nyang keunyan. Oh, payong nyoe ureueng. Nyang Dan peugah nyang peuet teumpat untuk geupadek droe daripada mata uroe, habéh péng 2 dirham. فكتب إليه عمر, maka mengirim surat, menulis surat kepadanya Abu Darda oleh Umar. Peue surat? من عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين، إلى عويمر. إلى عويمر، قد كان لك في بناء فارس والروم ما تكتفي به عن عمران الدنيا حين أراد الله خرابها. فإذا أتاك كتابي هذا فقد سيرتك إلى دمشق أنت وأهلك. Daripada Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, kepada Uwaimir. Uwaimir nyan nama Abu Darda. Hah? Taswir. Uwaimir bin Amir radhiyallahu anhu. Uwaimir bin Amir. Nyan nan Abu Darda. قد كان لك في بناء فارس, sungguh adalah bagi engkau dalam membangun Faris dan Rom itu barang yang engkau padai dengannya barang. Itu barang yang engkau padai atau memadalah engkau dengannya barang, jauh daripada membangun dunia. Ketika bermaksud oleh Allah akan runtuhnya dunia. Ya, neukirém surat. Jadi, Sayyidina Umar neukirém surat kepada Abu Darda. Abu Darda, ureuëng nyang neutugaskan lé Sayyidina Umar di nanggroe Hum. Jadi, lé Abu Darda geupeugét tirai untuk peue kheun perisai supaya gobnyan bék keunong mata uroe. Dubna geupabéh péng geupeugét alat nyan 2 dirham. Geuteupeue lé Sayyidina Umar. Neukirém ju surat. Ya. Asoe surat nyang keu dari Umar bin Khattab, Amirul Mukminin kepada Uwaimir. Ya, sungguh kana keu droeneuh di dalam membangun nanggroe Faris dan nanggroe Rom sesuatu yang memadai. Hana payah lé neujak bangun dunia. Ketika Allah Subhanahu wa Taala bermaksud akan meruntuhkannya dunia. Nyan peue teuma membangun dunia, ya, bak geupeugét ubong, ya. Nyang geupabéh péng 2 dirham, ya. Nyang karena alasannya, karena na riwayatnya, maka tentang sesuatu yang dihitongkan fudul atau sesuatu yang dihitongkan keu hajat, nyan inan tinjauan nyang panyang. Mesti lagée Abu Darda bunoe kan hajat, ya. Bék keunong mata uroe. Nah, peugét ubong bacut. Nah, lé Saidina Umar nyan anggap imranat dunia, membangun dunia. Ya. Faidza ataka kitabi hadza, maka apabila datang akan engkau oleh suratku yang ini, maka sungguh aku jalankan akan engkau kepada Damsyik, akan engkau dan keluarga engkau. Nah, nyoe pajan-pajan trok surat, ya, lôn bak droeneuh, nyan beuneuteupeu droeneuh, ya, ka lôn pinah keudeh u Damsyik. Droeneuh beserta keluarga lôn peujak keudeh, beurangkat keudeh. Falam yazal biha hatta mata, maka senantiasa Abu Darda biha di Damsyik hatta mata, sehingga wafat ia. Fahadza ra'ahu fudulan minad dunya, fata'ammal fi. Maka bermula ini, itu melihat ianya Umar akan ini, akan kefudul daripada dunia. Fata'ammal fihi, maka pikir-pikir olehmu pada fudul. Nyan kanipe nyang geupeugah lé Abu Darda meunoe geupabéh péng 2 dirham, nyan geuanggap fudul oleh Saidina Umar. Nah, maka geuyue, peue keuh, geuyue tamon. Nah, nyan na nazar nyang panyang. Jadi, faqad yakhtalifu dzalika bi ikhtilafil ashkhas wal azman. Ya, maka sungguh berbedalah demikian. Ya, demikian fudul atau hajat guna dengan berbeda-beda orang dan berbeda-beda masa. Nah. Al-qismu salisu wa huwa mutawassitun bainat tarafaini. Bermula pembagian yang keulhèe, dan dianya pembagian yang keulhèe itu yang tengah-tengah di antara dua taraf. Kullu haddin fil ajili, itu tiap-tiap bahagian di dalam keadaan yang segera, mu'inan, yang membantu ianya bahagian nyan di ateueh amal akhirat. Ka qadril quti minat ta'am, seperti kadar makanan pokok dari qut daripada makanan. Wal qamisil wahid, dan kamis yang satu, al khasni, yang reutih. Wa kullu ma la budda minhu, dan tiap-tiap barang yang tidak boleh tidak daripada barang, liyata'atta lil insanil baqa'u wasihatul lati biha yatawassalu ilal ilmi wal amal. Supaya bahwa mungkin bagi manusia oleh kekal dan oleh sehat, allati dengannya, ya, sehat itu dituntut sampai ianya manusia kepada ilmu dan amal. Wa hadza laisa minad dunya, dan bermula ini itu tidak ada ianya ini itu sabit daripada dunia. Kal qismil awwali, seperti pembahagian yang pertama. Pakon? Li'annahu mu'inan alal qismil awwali. Karena sesungguhnya pembahagian yang ketiga itu membantu di atas pembahagian yang pertama. Wa wasilatun ilaihi, dan perantaraan kepadanya pembahagian yang pertama. Nyan bah. Jadi nyang keulhèe, donya nyang membantu di ateueh akhirat. Nyan bahasa tu jih. Ya. Donya nyang bantu di ateueh akhirat. Tiap-tiap bahagian jiwa yang menjadi pembantu di ateueh amal akhirat. Ya, lagèe contoh, makanan pokok untuk menguatkan ibadat. Ya, bajèe kamis nyang reutih untuk tutôp aurat. Ya, lheueh nyan atra-atra nyang hanjeuet han lah. Ya, hase tapeubuet amal, hana hase tacari ilmu apabila hana atra nyan. Nyan ban-bandum jih nyan kon daripada dunia. Saban lagèe pembahagian yang pertama. Pembahagian yang pertama yaitu sesuatu yang menyertai geutanyoe dan kekal hasil jih keu uroe akhirat. Nyoe saban lagèe nyang pertama. Pakon saban? Karena ini adalah wasilah kepada pembahagian yang pertama. Wasilah kepada akhirat. Perantaraan jih. Ka. Famahma tanawalahu, famahma tanawalahul abdu ala qasdil isti'anati bihi alal ilmi wal amal, lam yakun bihi mutanawilan lid dunya, wa lam yasir bihi min abna'id dunya. Maka kapan-kapan mengambil akan dianya bahagian oleh hamba di ateueh kasat membantu, di ateueh kasat tuntut bantu dengannya bahagian di ateueh ilmu dan amal, niscaya tidak adalah dengan senya bahagian, niscaya tidak ada ianya hamba dengannya bahagian itu yang mengambil bagi dunia, dan tidak jadi ianya hamba dengannya bahagian itu sebahagian daripada aneuk-aneuk dunia. Ya, kapan-kapan sesuatu bahagian akhirat geutanyoe, nyan hana geukheun geutanyoe ureuëng cok donya dan geutanyoe hana geukheun aneuk donya. Taambil bahagian daripada dunia untuk menjadi bantuan, untuk terbantu geutanyoe untuk amal akhirat. Nyan hana geukheun nyan donya, hana geukheun geutanyoe ureuëng cok donya, dan geutanyoe hana geukheun aneuk donya. Tapi dia deuk that. Ha, dia deuk that, meurumpok makanan mangat that. Kon ka cukôp paih, ya. Mumpung deuk that. Adak hana makanan mangat, pi hawa teuleu. Ya? Ék teupeujôh le. Dudoe meurumpok ngon makanan mangat that. Ka lheueh tapajoh saboh pingan. Meunyoe taneuk keureuja, taneuk seumayang ka ék lom nyan. Tapajoh teuk saboh pingan teuk. Nyan atra nyang pingan keudua nyan. Keupeue nyan. Ha, kan? Nyoe nyan untuk isti'anah, ngon ék, ngon ék taibeuet, ngon ék tameutai leumiang, ngon ék tameubadah, tatamah saboh pingan teuk. Nyoe. Ha, meuseu nyoe ka keu kon donya, meuseu kon meunan ka keu donya. Ha. Nyang ka ilakée lé babah teuh. Pruet ilakée. Meunyoe keu sép meumada ka meumada, ilakée lé pruet, ilakée lé babah. Ha, tajok treuk hak jih. Ka leubeh daripada kadar hajat. Nah, jadi isti'anah di ateueh akhirat, isti'anah, peue kheun bantuan untuk ék dan ibadat. Nyan nyang geuteupeue droe teuh. Nah, nyang geuteupeue nyan droe teuh, gob han geuteupeue. Eh? Nah, peue nyoe, nyoe nyan untuk ngon ék dan ibadat, peue kheun nyan droe nyang teupeue. Wa in kana ba'isuhul hadzal ajila dunal isti'anati ala taqwa, iltahaqa bil qismis tsani wa sara min jumlatid dunya. Nah, dan jika adalah pendorongnya hamba itu bahagian yang segera, bukan tuntut bantu di atas takwa, niscaya menghubung ianya hamba, ya, dengan pembahagian yang kedua. Niscaya menghubung ianya bahagian dengan pembahagian yang kedua, dan jadi ianya bahagian itu daripada jumlah dunia. Meunyoe pendorong, ya, cok geutanyoe terhadap bahagian yang segeranya, bahagian jiwa, ya, kon untuk membantu di ateueh takwa, maka atra nyang tacok nyan saban keudeh ngon pembahagian yang kedua. Ya, pembahagian yang kedua peue teuh? Donya, kan? Donya total. Ya, hana meudaleh ngon akhirat meulimong teuh. Watée nyang ka donya total, geutanyoe nyang cok atra nyan berarti ureuëng nyang cok donya, dan geutanyoe termasuk daripada abna'id dunya, aneuk donya. Ya, nah. Nyan bah ilée sileupéh. Até ukeue deungon glah laju-laju. Ha. Glah laju-laju pikiran. Nyoe keuh nyang ka meusamboh-samboh. Jadi, Jadi, meunyoe taneuk peugah bahasa mudah taingat, bu. Ya. Buet nyang bermanfaat terhadap akhirat geutanyoe, nyan geukheun deungon akhirat. Alheuh nyan buet nyang hana manfaat keupada akhirat geutanyoe geukheun deungon dunia. Kemudian bak teungoh-teungoh jih, na buet, deungon kasat akan jeuet keupada akhirat, dan na buet deungon kasat akan jeuet keu donya. Nah, buet nyang bermanfaat u akhirat. Ya, secara zahiriah jih manfaat akhirat. Ya, nyan berarti geukheun akhirat. Walau inan terjadi qablal maut. Ya, walau artinya terjadi, ya, qablal mauti, sebelum mati. Jadi, menyatakan bahasa lain, yang bermanfaat terhadap akhirat ukhrawi. Yang hana manfaat terhadap akhirat duniawi. Buet-buet inoe lam donya yang bermanfaat terhadap akhirat nyan ukhrawi, meunyo hana manfaat terhadap akhirat geukheun duniawi. Nyan bahasa, nyan peue untuk damai jih. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا